Guys, hey, yabona xa kuthiwa mamela umoya ongcwele mamele. Okay, apha ezintsukwini I had a dream. Kweli phupho eli, it was like bebedibanisa powers. They were combining their powers. Oh, if you don't know me, my name is Nomhle Dolwana. I'm born again and I love Jesus Christ. Yes, I love Jesus Christ and that's it. Thank you. I am born again. Uyivile laa ndawo. Thank you. Yes. So apha ephupheni it's like badibanisa powers, ne? Bayalwa nam. Then ndathandaza ephupheni and I defeated them. Fine. Lahamba ixesha. Namhlanje guys, I'm making this video at 3:15, which is 3:15, right? Guys, I woke up today at 1 a.m. And xa ndivuka, the Holy Spirit tells me to pray, ne? He told me to pray. I prayed. Every time xa ndithi amen, athi umoya ongcwele continue to pray. Phinde ndithandaze. Xa ndithi amen, athi umoya ongcwele continue to pray. Hey, ndaqala ngoku ndaba novalo. Qala ngoku ndabethwa luvalo bheka. Ndithi ngaba kwenzekani? Ngaba kutheni? Ithini le nto? Kutheni moya ongcwele? Kwenzekani moya ongcwele? And as I am praying, kune-distraction, kune-confusion, iprayer yam ayidibani, andiyazi kwenzekani. Then ithe xa kubetha u-2, ndathi Nkosi yam, sendisena ngokuthi ikhona into ezayo, and into ezayo inkulu and imbi. Ndathi Thixo, ndathi andiyazi into eyenzekayo. Ndathi ingqondo yam uba distracted xa ndithandaza, kunezinto ezindistractayo, andiyazi uba kwenzeka ntoni. Ndathi I can discern, Nkosi yam, ukuthi something is coming. Ndatsho ukuthi Nkosi yam ikhona into ezayo. Ndathi please Father help me pray. Ndathatha ilizwi, ndathatha iBhayibhile ndayivala. I prayed and I asked the Lord to give me the scripture and he gave me Psalms 141. I prayed. Hey, xa ndithi ndiyathandaza, it was 2 o'clock, ne? Xa ndithi ndiyathandaza, yibo, the kingdom, the army from the kingdom of darkness is here. Ewe malanga. It was witches, warlocks and wizards. Ayibo. Xa ndithi guys, i-chariots, bekuyi-army yonke, kune-chariots. Amahashe wabo guys, they were all black. Nabo they were wearing izinto ezimnyama, ne? They were wearing black clothes. Yeah, understand? Iminqwazi yabo ithe ikhaverishe up. Into endiyibonile zii-horses zabo nokuthi banxiba impahla ezimnyama. I-horse ne-horse, yeva, ihashe nehashe lilidwa i-light e-red, a very demonic red light. Hey, xa ndithi emane ezintwana sezifikile. Xa ndithi hayibo, hayi ezintwana sezifikile. Fine. Ndathandaza. Xa ndithandaza umoya ongcwele, ukuze ndazi ukuthi it was witches, warlocks and wizards, it's because the Holy Spirit prayed for me, right? Ewe xa uthandaza umoya ongcwele yakuthandazela. So the Holy Spirit prayed for me, and xa i-confront umoya ongcwele was confronting the witches, the warlocks and wizards bonke. Guys, I've never seen amahasha angaka mna. I've never seen abantu abangaka. I think there were thousands of them coming to attack me, mna ndodwa. Hayi, kuyabonakala ukuthi uThixo wami mkhulu, and I will never be defeated. Ithini Psalms 125? Ithi, those who trust in the Lord are like Mount Zion, can never be shaken and can never be moved. So I can never be shaken, and never be moved. Beza kanje. I prayed. Hey, wanthandazela umoya ongcwele. I now prayed in tongues. Guys, iyabona i-tongues zokulwa ezinamandla. Yabona i-tongues, into endiyiqaphele ngazo ukuthi when you praise the Lord, uThixo unika i-tongues zokumpraise. When you are in war, unike ezempi. Ayaza tongues bekuzezempi. Benqala futhi ukuthandaza ngeza tongues. Fine. Ndithe xa ndithandaza nge-tongues ndabona a wall of fire around ikhaya lam.
As I'm seeing a wall of fire, they are now threatening me. Guys, into eyenzeke lihlelo. They are now threatening me ukuthi njengoba bengakwazi ukungena apha, they are going to destroy ikhaya lami eMatatiyela, which means and batsho ukuthi bayo attack umntanami. I prayed. Guys, indlela batravela ngayo ndithe ndisathandaza mna ndaphaphama umoya ongcwele wanibonisa ukuthi abantu sebesegeyithile ekhaya qha uThixo ubuilde a wall of fire naphani ukuthi bangakwazi ingena. A wall of fire ukuthi bangakwazi ingena. Ndithi malanga nitravela njani nini into eniyiyo? Kaloku nina benindithreatenisha ngoku seniseMatatiyela njani? Spiritual warfare. I'm telling you ngamanzi abandayo. Yebo malanga. Thank you. Ithe kusenjalo ndathandaza, guys. I prayed. Ndazibona iihorses zabo ezinye ziwa ziphelelwa ngamandla nabanye abaninzi babobelwa, but they didn't stop fighting. Sebefile abaninzi babo, they didn't stop fighting. Ndithi hawu kodwa ke kona inenkani le kingdom. I prayed. Ekugqibeleni kwathuleka bahamba. Ukubone man xa ugqiba ukuthandaza kuba nala peace, kube nala calmness, kube ngathi man kunezinto ezintsha ezirinyiwiwe. Yayiva ke ngoku lento endiyitshoyo. Kwathi ndabona ukuthi bahlulekile bamkile orheme bebethi bazo-attack abantu. Guys, xa ndithandaza ndiphinde ndikode nezi-scriptures. So kubalulekile ukubamba ii-verses ngenhloko. Deuteronomy 28 verse 7. The Lord will defeat your enemies when they attack you. They will attack you from one direction, but they'll run away from you in all directions. Then ndaphinde ndadeclara no Psalms 91 verse 5 no Psalm 91 verse 7 no 2 Corinthians 10 verse 3. Ndaphinde ndadeclara no Jeremiah 1 verse 10 ne ithi Jeremiah 1 verse 10 andifuni ukuzitsho zonke because andifuni le video ibende ne. So uthi Jeremiah 1 verse 10, I have given uThixo phana, I've given you authority over nations and kingdoms to uproot, to pull down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. So I used guys ndisebenzise no Psalms 20, sebenzise ama-Bible verses ne. Kubalulekile ukubamba ama-Bible verses ngenhloko. So xa ndigqiba ukuthandaza, phofu as I was praying, umoya ongcwele uyandixelela babantu they were coming to destroy your entire family. Kanjani? Bebezowenza i-sicknesses, bezofaka i-death, bezofaka i-destruction, i-confusion, besizolwa sodwa apha ekhaya, sityholane sodwa ngento ezingekhoyo, silimazane sodwa, abanye bagula, abanye babhubhe, kube zii-accidents and all of those things ne. So guys, do not ignore. That is why I'm sharing this testimony. Do not ignore when the Holy Spirit tells you to pray. Even if you feel distracted, continue to pray. Even if you don't feel like praying, continue to pray. Even if you are tired, continue to pray. Even if you feel sleepy, continue to pray. Because awazi umoya ongcwele ukuthi kutheni ethi thandaza. Ande? Spiritual warfare. Yazi ungathi bendiqala uba kwi-spiritual warfare kanti ziqhela ukunikhalela. Hayi mna ziqhela ukunikhalela, bayani-athaka shem. They even said they don't want me ne. Batsho bathi asikufuni when we only want to kill you because you are a distraction, like uyingxaki kwi-kingdom yethu, we only want to kill you. Ndathi my shem ningobani nanina ngenhloko. Hayibo. So guys, this is my testimony. I'm so happy because God defeated my enemies. I don't know ukuthi le videos wayi-uploada nini yazi, but xa ndiyi-uploada wayibukela, please make sure ukuthi you don't forget to pray, to fast, to trust in the Lord, and to quote i-Bible verses uzifake enhloko. May the Lord bless you.